in the toilet, or in the toilet. Thank you. Kereta api Sawunggalih akan kembali. Sesaat lagi kereta api Sawunggalih akan segera tiba di stasiun Bumi Ayu. Kepada para penumpang yang akan menghadiri perjalanan di stasiun Bumi Ayu, kami persilakan untuk mempersiapkan diri. Periksa dan teliti kembali barang-barang Anda, pastikan tidak ada yang tertinggal di rangkaian kereta api. Stasiun Bumi Ayu, stasiun Bumi Ayu. Untuk akses pintu keluar stasiun Bumi Ayu, sediakan sebelah kiri dari arah kedatangan kereta api. Terima kasih.
Jaya Murah